Tudalen 138, y clo. Golygfa sy'n cysylltu â olygfa agoriadol y llyfr ac yn ei chwblhau. A lle da ni'n gweld Gwyn a'i fab bach newydd yn camu'r dyfodol. Gododd y dyn i ben o'i luniau. Rwbiodd llawes i grys a daws i lygyd i'w sychu. Roedd rhythr i deimlad yn cilio. Tynodd anodd a'i gollwng hun ar y deg, gan adael i'r gwynt lenwi tu blaen i geg a bolio i fe fusau. Edrychodd o'i gwmpas, a sylwi bod hi'n hilog, a'r awyr yn las, a bod carreg o drws o dan ei law yn gynnes. Gwyn, llais Rian o'r llofft. Ie? Mynwd i deini glaws ddaer. Ni di ddalo rhag iddo fynd i hylynt? Na i. Cododd Gwyn ar ei draed a chamu mewn i'r tŷ. Hensiodd ei fwg a'i roi a'i benni lawr i ddiferu wrth ochr y sinc. Yna eith at y bwr i godi papur newydd. Edrychodd unwaith eto ar y rhesi o wynebau a'r pennawd Heroes All. Ac oedd ei tanno, Kintyre Tragedy. Was it an IRA missile? Plygodd y papur a'i daflu i'r swp gynnau tân. Clywed dwmpian traed bach meddal a thodd i weld now yn pitran i mewn y gegin ac welodd i syrcyn yn fflapio'n damp o gwmpas y luniau. Gwednodd Gwyn. Lle mae dy glwts di now bach? Trodd y bychan a phwyntiau'r cefn, gan weithiau i fuset tlws a'i lygyd gloiw tywyll i ffurfio bras eiriau'r hanes. Gwrandawodd Gwyn yn ystyd a fforthi. Yna plygodd at y twdlyn o'i godi a'i osod i eistedd ar ei frech. Tyd ni weld. Ath y ddau drwodd i'r cefn ac yno ar wylod y stair yn lwmpyn gwrthodedig oedd y clwt. Edrychodd Gwyn ar ei fab. Wyt ti'n meddwl y dylen nhw wisgo i glwt? Unwaith eto'r paraplu a'r pwyntio a hwnnw i bob math o lefydd diddorol, ond ddim at y clwt. Ie, ente, meddai Gwyn wrtho, gan geisio a methu edrych yn llym. Cododd y clwt a blynau bus a bawd a'i osod ar un ochr mewn swp ychydig bach yn dwtiach nag o'r blaen. Yna galwodd i fyny stair. Rhian, felly'r fi a ti aros. Dwi am fynd â nhw am dro. Dallais i wraig o'r llofft. Iawn, paid a gadael i ddoeri. Bachodd Gwyn gardigan gwflog fach streips o farich y soffa ac aedd allan i'r hael. Cerddodd i lawr y buarth a'i gefn yn syth, a'i gamen pwyllog, a now yn gafel yn dyn yn ei goler. Roedd yn bryd i Owain Gwyn Lloyd gael mynd i'r mynydd, i weld y griofolen, a throchi draed yn y nant, ac i Gwyn ei thriglen frwyn iddo.